Mayad nga adlaw, probinsya kang Antique. Para sa atun news break. El Niño, nakaguba kang 109 milyones sa mga produkto pang-agrikultura sa probinsya. Sa pinakabag-o nga damage assessment report kang Office of the Provincial Agriculturist, ang mga banwa kang Hamtic, Patnongon, Valderrama, Anini-y, Tobias Fornier, San Jose kag Sibalom ang nakalista kang bahul nga pagkaguba sa mga mangunguma kang paray. Sa damage assessment report, naman-an nga naglab-ot run sa 2,952 ka mangunguma ang lubos nga naapektuhan. Suno kay Provincial Agriculturist Nick Calawag, ang mga mangunguma nga na-insured nga makabaton kang suporta halin sa Philippine Crop Insurance Corporation, lakip man ang tuigan nga alokasyon kang mga binhi halin sa Department of Agriculture sa idalum kang Rice Competitiveness Enhancement Fund. Saylo kita kay Daven Aragon para sa Trivia Antiqueño kag sa Tinaga Kinaray-a. Mayad nga adlaw, mga kasimanwa. Para sa atun Tinaga Kinaray-a sa kadya nga adlaw, amo ang paghimuslu. Dya nagakahulugan nga pagpamunung ukon hindi maghulag sa sangka lugar kon sa diin nagapungko ukon nagatindug ang sangka tawo. Halimbawa, si Toto ginhambalan kang anang maestra nga maghimuslu hay sobra tana ka pasaway. Kag para sa atun Trivia Antiqueño sa kadya nga adlaw, naman-an nyo bala nga ang tinaga nga malumpati naghalin sa malumpat ang ati, dya suno sa istorya kauna nga tiyempo? Sa tulad, ang Malumpati Cold Spring isara sa pinakasikat nga pararigusan sa norte nga bahin kang probinsya. Dya ginadugok kang turista sa tion kang tag-irinit para magparamig-ramig. Ako dya si David Aragon para sa Tinaga Kinaray-a kag Trivia Antiqueño. Para sa Antique News Break, Manuela P. Samulde, PIO Antique.